Bydd y farn yn prysur a gosau i langefni ar waelod yr uwch gyngraer. A roedden nhw angen y pwyntiau yn erbyn y derwyddon. Nid bod y tîm cartra yn gwbl ddiogel eto chwaith. Mike Thompson, ar ôl troi yn ddiheig yn fama, a fo geisio dawelu'r ofna yna yn gynnar i'r derwyddon, yn gorfodi'r arbediad gan Farai Jackson ar ôl 9 munud. Gyda'r derwyddon yn parhau i bwyso ar ciciau cornel yn pentyrru, Thompson eto ddaeth yn agos. Ond o'r gornel nesaf mi ddaeth y gol agoriadol Chris McGinn ar peniad dim golwg o'r golwr Jackson, un i ddim ar yr egwyl. Ddau funud i fewn i'r ail hanner, mi welon ni'r hediad gwych yma gan Kevin Holsgrove. Yn gry, yn gyflym, yn heiddi gol, ond ergyd Lee Jones yn y diwedd yn cael ei harbed. Ond mi ddaeth yr ail gyda hanner awr yn weddill gwaith da gan Thompson eto ar y dde. Dau gyfle i'r derwyddon, ond Holsgrove yn y diwedd yn ei phlannu hi i gefn yr hwyd. Penderfyniad hynod ddadleuol gan Maldwyn Williams y dyfarnwr roddodd obaith i langefni, a o trosedd ar Jason Sadler fan hyn. Wel, dio ddim yn edrych felly a'i weld eto, ond cic o'r smotyn i langefni, y derwyddon yn methu credu'r peth. Kevin Lloyd gafodd y cyfrifoldeb o 12 llaeth, 2-1 ac 20 munud ar ôl i'r ymwelwyr achub pwynt. Ond mi fethodd Sadler gyfle hwyr a mae'n edrych yn ddiach fyth ar langefni. Siomedig iawn ar y cyfan. Oedden nhw'n gwffio am bob dim, oedden nhw'n gyntaf i'r bel weithiau'n canol cae, ond gadael ni 3 chance da a mythra un o ffwr. Na bydd y gwaniaeth yma heddiw. We've got probably 6 games, 7 games left. I would think another 3 points would put us safe.